West Karbi Anglong lakha sirkep Amreng constituency keparlo Opilangso pen Rongpangbong adak kacheleng tovar kasemar pon along pherangke abithung atum kahumri dam. Lasonsi kedamtang MP election aphrang sitame BJP Team Karbi Anglong pen CEM, MP, MLA, MAC, Chairman pen danglok pina an kethe keding atum humri dam ahut tovar nangpivekpo pura tar pangthek mate long-e som tekang-etlo. Bonta pini arni anta thang angthek avelang pusi pherangke athengno nangpachinidun. Lasi pini neli Opilangso arat thurpak pen mena tovarlo pu mathasi rong isi thurpak pen tovar kachesemar pon. Opilangso arat akesung lake nelitumsi chechinilo. Local MAC Rina Terangpi sitame ningkan pho plengdet aphi anta nangchihumri repin. Lasi non kevangji MAC kele ahut ke MAC Rina Terangpi aphan ke votes pi thekthelo pusi pherangke atum aphan nangpachinidun. Hamren pen birta pangdakpon Sim Tisso, News 24 Karbi Anglong.